Ay atmaten, a tiyessetmatin, ay Iqbayliyen ilelliyen iḥeṛṛiyen, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣer la vidéo-agi n wass-agi. Comme toujours, dans le même sillage, hein, ad nehder ass-agi, ad nkemmel plutôt, ad nkemmel lehdur-nneɣ ɣef le code de la famille. Akka hedreɣ-awen-d fell-as di vidéo-nni iɛeddan. La vidéo-agi, newweḍ-d à l'article 9 du code de la famille, les éléments constitutifs du mariage. Acu d-yenna dagi? Yenna-yak: le contrat de mariage est conclu par l'échange du consentement des deux époux. C'est-à-dire, ilaq ad mseqbalen sin-nni. Tameṭṭut-nni akked urgaz-nni ad mseqbalen. Changement du consentement-agi, tura ad nehder fell-as i l'article-nni ad d-yasen un peu plus loin. Umbeɛd, di l'article 9 bis, l'article 9 bis, ihḍer-d ɣef tgejda, tigejda n zzwaǧ, tigejda. Les piliers, neɣ les conditions, llan xemsa. Xemsa tgejda, xemsa i yellan. Bon, la capacité au mariage, nehḍer-d fell-as. Plusieurs fois nehḍer fell-as, nenna-d belli win ara izewǧen tameṭṭut neɣ argaz, ilaq ad yesɛu la capacité au mariage. Ilaq ad yizmir i zzwaǧ. C'est-à-dire, taqcict-nni ad d-iban fell-as belli tafekka-ines, tafekka-ines, ad d-tban belli tezmer i zzwaǧ. Ad ilin des signes, hein, tucayar, ad ilin tucayar i aɣ-d-ibeggnen di tfekka-ines belli tameṭṭut-nni tewweḍ i zzwaǧ, belli argaz-nni daɣen di tfekka-ines yewweḍ i zzwaǧ. La dot, la dot nehḍer-d fell-as, tuččit. La dot, la dot, tuččit. Dagi, d acḥal tent-fiksin dagi, Muhna, 200 et quelques mille waqil. Mais tzemreḍ ad tefkeḍ plus, tzemreḍ. Yeɛni, ad tmuqleḍ aḥadit, aḥadit, yeɛni, ad tkecmeḍ di ccṛeɛ daɣen, di ccṛeɛ, xaṭer nniɣ-awen-d wagi il est destiné, yettwaxdem i yinselmen kan wagi. Wiyaḍ ils sont pas concernés, hein. Inselmen kan, hein. Bla ma ɛawdeɣ-awen-d akk taqsiṭ-nni, amek, et cetera, et cetera. Kul faire vite ad nehḍer kan acu yellan daxel-agi. La dot, yenna lḥadit-nni, kan ma s-tefkeḍ taxatemt i iẓew, iẓew, buzzal, ad s-tefkeḍ, c'est valable. Neɣ yella yiwen lḥadit-nni, ma s-tefkeḍ taṣurt n Leqran. Tura, deg fiksin-tt 200 et quelques mille, 200 et quelques mille. Xaṭer yiwen ma yebɣa ad yefk, s-yefk i babur, neɣ s-yefk l'avion, s-yaseḍ ara. Il est libre. Lwali, lwali c'est le tuteur, tuteur. Nɛan rran-t d lwali, même deg en français rran-t d lwali. Ils l'ont arabisé. Lwali, nenna-d, nenna-d. Ad yili d baba-s, ad yili d gma-s, ad yili quelqu'un la famille-ines, hein? Comme ad t-id-naf dagi plus loin, ad t-id-sfehmen mliḥ. Lwali, ad t-id-sfehmen mliḥ di les articles-agi nniḍen. Deux témoins, sin inagiyen, daɣen dagi, daɣen dagi, daɣen dagi, tagi d tapakit i wen-d-nniɣ, ah. Ma xedmen ayennat, Fatiḥ. Ad ilin deux témoins, des fois ttilin trois, des fois 10, des fois ugar n kul anda yella, c'est des témoins, walan s wallen-nsen. D inagiyen. Umbeɛd asma xedmen l'inscription, ruḥen ad arun. Mačči d ugar i yellan dinna, ay, voilà. Ad awin sin nniḍen ara awin. Yezmer lḥal ad yaf dinna sin kan di l'état civil, des citoyens, sin i aw-d-nekk wa-nwen, aw-d-nekk awi-nwen, ma teqbilem ad témoignem. Alors que normalement, c'est pas faisable. Acimi c'est pas faisable? Anef-aneɣ tura ihi akkenni, belli da d sin, dagi d sin, ttilin les problèmes. Umbeɛd, ad t-id-naf dagi daɣen plus loin. Yiwen, par exemple, yezweǧ, yesɛa déjà tameṭṭut. Amek akken teẓram, dɣa ad nessefhem belli wa, yiwen ma yezweǧ, mačči kan ad iruḥ ad d-yawi kan akka tameṭṭut nniḍen. Il y a des conditions. Kečč ad yezweǧ, ad truḥeḍ ad s-témoigniḍ, ur tessineḍ ara même pas ansi-t, anta taddart-is, ur tessineḍ ara. Déjà taddart-ik tikwal, il peut te tromper. Yezmer lḥal ur yeǧǧa kečč ur ẓer anida ẓer kečč. Mbeɛd ruḥ ad s-témoigniḍ, ad d-tafeḍ iman-ik di la justice. L'exemption des empêchements légaux au mariage, wagi d lmuḥeṛṛamat-nni. Xaṭer la tyawin i wergaz, la tyawin i ilaq ara ad t-yaɣ, tameṭṭut. Llan irgazen ur ilaq ara ad tezweǧ yid-sen. Wagi ad tafem toujours tkecmem di ccariɛa. Wagi c'est inspiré si ccariɛa wagi. Si ccariɛa, ttwaxdem kan i yinselmen wagi. Truḥem ɣer surat Nnisa ad tafem. حرمت عليكم أمهاتكم، بناتكم، même par exemple, tislit-nni, yemma-s n teslit, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Wagi, c'est les cinq piliers. Xemsa tgejda. Tura l'article 10, le consentement découle de la demande de l'une des deux parties, hein, et de l'acceptation de l'autre, exprimée par, c'est-à-dire, s wawal, neɣ s les gestes, voilà, c'est ad nḥeqq tura dagi, même pour les invalides, hein, handicapés. Donc, tettdemandiḍ, nettat ad teqbel, amek ara tettdemandiḍ, la wamek ara tettdemandiḍ, s wawal, même nekkni c'est valable, s teqbaylit, hein. Semḥ-as ara i waɛraben akken ssexlaḍen kan. Akken yeqqes taɛrabt, luɣat lǧenna, ayen s teqbaylit. Teqbaylit. S teqbaylit, nettat ad teqbel. Daɣen, un handicapé. Yezmer ad yaru, ma yessen ad yaru, neɣ s les gestes. S les gestes, c'est valable. Aha, tura dagi newweḍ-d à l'article 11. La femme majeure conclut son contrat de mariage en présence de son wali, qui est son père ou un proche parent ou toute autre personne de son choix. Attan tura tpakit nniḍen. Tameṭṭut majeure, c'est-à-dire les majeurs. Tezmer ad yili baba-s, lwali, neɣ un proche parent, neɣ une autre personne. Comme tezmer, par exemple, baba-s yugi, neɣ gars-itt-inugen, peut payer quelqu'un, txelleṣ, txelleṣ, il peut ad iruḥ. D'après l'article-agi, à mon avis, l'article-agi, kul am nekkini, kul am nekk, c'est mon avis personnel. Tura inselmen-agi ḍebbren aqerru-nsen. Llan des gens qui suivent aveuglément, conviction, amek ara s-nessefhem, akken ara nessefhem. Tameṭṭut, ma i teɣra, teɣra, teɣra mliḥ, doctorat, ayen ad tafeḍ, des fois les juges, des fois pilote, des fois teɣra, tefsi akk ddunit. On n'a pas besoin de tuteur pour moi, nekkini, ur teḥwaǧ ara un tuteur. Un tuteur a win ur yezmiren ara. Capable, incapable, incapacité, ur yezmir ara. Wagi ur ilaq-as un tuteur, mais tameṭṭut, akken tagi, ur s-ilaq ara un tuteur pour moi, nekkini. Ur s-ilaq ara un tuteur. Ur s-ilaq ara. Tezmer iman-is. Aha, yeqqar de son choix. Acimi ad d-taruḍ de son choix? Parce que meqqar ad tḍebber aqerru-s, ad testenyi lkunṭra-ines, lmaryaj-ines, ad testenyi, les majeurs et vaccinés. Neɣ ḥna-m-d majeur. Wagi tura sfehmen-d, wagi-nni, l'article 7-nni iɛedda-d. Ɣef les mineurs-nni, wi sfehmeɣ-awen-d ɣef les mineurs. Sfehmeɣ-awen-d les mineurs, yenna-ak wagi-nni ḥwaǧen un tuteur. Aha. Yenna-ak, sans préjudice des dispositions de l'article 7 de la présente loi, le mariage du mineur est contracté par le biais de son wali, qui est le père, neɣ les proches parents, ma ulac akk wigi, le juge, le juge est tuteur, ad yuɣal tuteur-ines. Wagi à la rigueur, hein, wagi nezmer ad d-nini ḥwaǧen un tuteur. Mais wiyaḍ, je vois pas nekkini tameṭṭut izemren i yiman-is, teɣra, tezmer ad tɣib 10 yergazen akk. Ddernu keččini un tuteur, ad tettruḥ ad tettḥewwis, ibaṣer ABC, ad tettḥewwis un tuteur, non, tezmer iman-is, ad tezweǧ kan iman-is. Yeɛni ḥenna-m-d personne de son choix. Tura ciṭ ciṭ ad tuɣalem ad tserrḥem akk i lehwa akk. Akka tettkemmilem ciṭ ciṭ. Ad tuɣalem ad tserrḥem akk i lleɛb akk. Balak le prochain code, ad d-inim belli tameṭṭut elle est libre. Yezmer ad tekksem akk tuteur-agi. Ata le problème-nwen kunwi. Tellement tesserwatem, tesserwatem, tettḥewwisem kan yes-yak, tettḥewwisem, ad tuɣal le prochain code, yezmer lḥal la femme yezmer iman-is ad nettat ad jewjen iman-is. Bon, newweḍ-d ar l'article 11-agi, cfut fell-as ay atmaten. Mazal umbeɛd ass nniḍen, les prochaines vidéos, ad d-nelḥeq les articles-agi nniḍen. Donc, amek i wen-d-nniɣ, wagi, il est fait pour les musulmans. Yettwaxdem i yinselmen. Wiyaḍ, ay atmaten iqbayliyen, ur keccimen ara lislam. Xedmet kan pour information, ad tissinem kan, ad tissinem si tuni d acu s umiḍan-nwen, ad tissinem lḥuquq-nwen, parce que wagi yekcem mliḥ di tfamilt, yekcem. Yekcem di tfamilt, gar watmaten, gar wagi, yekcem partout wagi, le code-agi. Kan i tesmeḥ ma d-uɣaleɣ ɣer lxiṭba, la vidéo-nni tamezwarut, les dommages-nni, ur t-id-sfehmeɣ ara mliḥ, icebbi Rebbi. Dommage matériel, dommage moral. Akka i yella, normalement, akka i yella. Dommage matériel et moral. Voilà. Matériel ahan iban. D ayen akk i tzemreḍ, le matériel, ayen akk i tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ. Am wagi c'est matériel. Ayen i tzemreḍ ad t-tennaleḍ. Mais ḥaǧa akk ur tezmireḍ ad tt-tennaleḍ, neɣ ad tt-teṭṭfeḍ, winna c'est moral. Par exemple, rregmat, tregmeḍ, tekkseḍ fell-as sser. C'est un dommage, hein. C'est un dommage wagi, hein. Thedreḍ fell-as après, telḥiḍ yid-s thedreḍ fell-as, tessufɣeḍ-d sserriya-ines, wagi c'est moral, hein. Llan aṭas n leḥwayeǧ i yellan, aṭas. Bac kan ad wen-d-sfehmeɣ, axaṭer ur t-id-sfehmeɣ ara mliḥ di la vidéo-nni. Ay atmaten, amek akka wen-d-nniɣ? Xas mačči i kunwi umi t-id-uran wagi, il y a des chrétiens, il y a des juifs, il y a des athées, il y a peut-être des bouddhistes, issinet-tt. Wagi tura, ikcem akk, ikcem deg yexxamen-nneɣ, ikcem di les relations-nneɣ, assaɣ gar yemdanen, ikcem partout wagi, ilaq ad t-tissinem. Am le permis de conduire, am le code, le code-nni d, ma d le permis, kif kif. Ilaq ad t-tissineḍ. Parce que on te l'a imposé. Tu n'as pas le choix. Le problème, tu n'as pas le choix. On t'a imposé des choses, tu n'as pas le choix. Ur tesɛiḍ ara lextyar, donc autant issin-it, issin-it. Bac ad tfukkeḍ iman-ik, ur k-ttkellixen ara. Ata le conseil, tout le temps, je rabâche toujours le conseil-agi, ttɛawadeɣ. Issinet-tt. Axaṭer, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, kan ad k-ṭṭfen ifassen la justice, taɣdemt, mi teqqaren taɣdemt. Ben, yezmer lḥal, axir ad k-ṭṭfen ifassen, akken, amek qqaren akken, Ɛezṛayen ma yella, ur neẓri ma yella, wala wigi. Ẓriɣ axxam-nni, ssneɣ-t mliḥ uxxam-nni, fsiɣ-t akk. Donc, nissin-t ay atma. Qqimeɣ di hna, ay atma, la prochaine vidéo.